Kita akan melakukan praktikum dengan rangkaian integrator amplifier, di mana channel dari sinyal generator itu kita hubungkan ke input dari integrator amplifier. Lalu untuk output dari integrator amplifier kita hubungkan ke osiloskop untuk melihat gelombangnya. Lalu kita hidupkan rangkaiannya. Untuk mengubah sinyalnya kita klik wave, lalu kita cari di sinyal sinusoidal. Lalu kita klik wave lagi, kita lihat pada osiloskop didapatkan sinyal seperti ini.